Kuwi niku sing pangkilan niku nggih rubuh dhisik. Cuma dereng tekan lemah niku liyane pun melu ambruk. Jam loronan. Oh. Kalau aku tengah cuci jengkene. Hujan rimis-rimis ini. Kan tenang. Tenang ya. Ini. Kan tertahu. Di terakhir itu. Wah ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat Nusantara, tepatnya hari Rabu tanggal 9 Maret tahun 2022 sekitar pukul 2 siang, pohon besar yang menaungi makam Ki Ageng Panoan atau Mbah Soleh ini tumbang atau roboh. Makam yang ditasbih oleh Al-Maghfurlah Kiai Haji Maimun Zubair ini berada di Desa Panoan, Kecamatan Bunem, Kabupaten Rembang, Provinsi Jawa Tengah. Makam yang berada di area makam umum Desa Panoan begitu viral karena keunikannya. Kenapa begitu unik? Karena makam yang masyhur dikenal oleh masyarakat dengan makam Ki Ageng Panoan atau Mbah Soleh atau Pangeran Setupati ini berada di tengah-tengah akar pohon besar. Untuk masuk ke dalam makam Ki Ageng Panoan, kita harus melewati pintu makam yang berupa lubang kecil seukuran tubuh manusia dari akar pohon besar yang mengitari makam Ki Ageng Panoan. Setelah kejadian robohnya pohon besar yang menaungi makam ini, muncul keunikan atau keanehan baru pada makam Ki Ageng Panoan ini. Yang pertama, pohon besar ini roboh ketika tidak ada peziarah di lokasi makam. Yang kedua, pohon besar ini robohnya ke arah kiblat. Dan yang ketiga, robohnya pohon besar ini tidak menimbulkan suara yang keras sehingga banyak warga yang tidak mengetahui kejadian ini. Berikut adalah kesaksian warga Panoan yang mengetahui kejadian tumbangnya pohon besar makam Ki Ageng Panoan. Kula ngiteng mriki, Mas. Lho kok gedung ngadan kok nek Tegal kok ketemu mriku. Arep ngopi teng mriki. Nah, aku mulai kayak kang mesti wis ape bare kok rubah iki kok. Jam loronan. Oh. Kalau aku tengah cuci jengkene. Hujan rimis-rimis ini. Kan tenang. Tenang ya. Ini. Ini kan tertahu kok. Di terakhir itu wah ya. Jam kali siang. Berarti jenengan ngertos swara napa pripun? Nggih ngertos ambruk ini. Ngertos. Mboten angin mboten? Nggih, namung angin sepoi-sepoi angin. Berarti mboten wonten angin kenceng mboten wonten ya. Kuwi niku sing pangkilan niku nggih rubuh dhisik. Cuma dereng tekan lemah niku liyane pun melu ambruk. Jenengan pas kejadian niku Pak, posisi teng Tegil. Tapi Tegil jenengan ceket mriki. Itu makan pring sing wetan. Terus grimes ora mriki. Nyoro kopi barang wis ana adzan wis sekitar setengah jam 1. Kula mantuk ape dhuwur. Dhuwur aku teko omah kok. Memang ya roh wis rubah Kang sing wong desa-desa yo gak roh apa murah wong napa rono rubah ra. Pria yang sehari-harinya berjualan di warung kopi yang berada tidak jauh dari makam, hanya sekitar 60 meter dengan makam Ki Ageng Panoan ini, menjelaskan bahwa sebelum kejadian memang terjadi hujan, tetapi sudah reda. Tidak ada angin kencang seperti yang diberitakan sebelumnya, dan robohnya pohon besar ini
perlahan-lahan sehingga tidak menimbulkan suara yang keras. Sahabat Nusantara, keanehan yang muncul akibat robohnya pohon besar ini adalah makam Ki Ageng Panoan yang tepat berada di tengah-tengah akar pohon besar ini tidak rusak sama sekali, masih utuh seperti sedia kala. Bisa kita lihat pintu masuk makam yang berada di sela-sela akar juga masih utuh. Setelah pohon besar ini roboh, membentuk pintu baru yang berupa lubang dari bawah akar yang terangkat ke atas. Sahabat Nusantara, saat ini saya berada di depan makam Ki Ageng Panoan atau Mbah Soleh yang beberapa tahun terakhir ini viral dengan makam paling aneh di dunia, karena ketika masuk ke makam harus melewati lubang kecil seukuran tubuh manusia di dalam akar pohon. Dan sekarang saat ini pohon yang berada di atas makam Mbah Soleh ternyata roboh kemarin. Yang menjadi aneh, ketika pohon ini roboh, ternyata makam Mbah Soleh masih utuh. Bisa kita lihat, lihat makam Mbah Soleh masih utuh. Jadi ketika pohon ini roboh, ini menjadi sesuatu keunikan dan keanehan lagi. Karomah Mbah Soleh ini sangat luar biasa, bahwa beliau ternyata karomahnya sebagai wali kekasih Allah, makamnya pun tetap dilindungi oleh Allah, sehingga pohon yang besar ini roboh, makam Mbah Soleh tetap utuh tanpa ada kerusakan sama sekali. Jadi dengan tumbangnya pohon ini menjadi sebuah keunikan, keanehan lagi yang muncul dari karomahnya Mbah Soleh. Demikian sahabat Nusantara, info Nusantara kali ini terkait dengan kejadian keanehan di makam Mbah Soleh. Tetap di channel kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.